Yo^su^waa 327 wuov pin sou nyei zaang nyei ga'ndiev, 16 zaang. Da'yietv yiemc yiem naaiv, baac nyei hoc dauh, mv zaang Ging-Sou nyei hoc dauh jieqv nyei naaiv, paaiv bun E^faa^im caux Maa^natv^se ndaan fingx nyei buonc ndau. Da'yietv yiemc, paaiv bun Yosepv nyei zeiv-fun, naamh bung nyei gapv-jaaix, yiem Jor^ndaen Ndaaih nitv fatv Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko nyei wuom-zingv dong bung maengx aengx jiex deic-bung-huaang yiem faaux naaiv guaax mi'aqv oc. Ye^li^ko caengx faaux mingh taux Mbetc^en Zingh nyei mbong-aiv dorngx. Da'nyeic yiemc, yiem Mbetc^en Zingh se Lukv Zingh, aengx jiex mingh taux Aa^taa^lotv Mungv se Atc^ki Mienh nyei deic-bung. Da'faam yiemc, gapv-jaaix aengx njiec mingh fai bung maengx mingh taux Yaa^fen^ti Mienh nyei deic, jiex mingh taux wuov ndiev nyei Mbetc^ho^lon Zingh, yaac njiec mingh taux Ge^se Zingh, aengx donx jienv koiv. Da'feix yiemc, Yosepv nyei dorn, Maa^natv^se, caux E^faa^im nyei zeiv-fun ziouc duqv ninh mbuo nzipc nyei buonc ndau. Da'hmz yiemc, naaiv se E^faa^im Mienh nyei zeiv-fun nzipc nyei buonc ndau, ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nzipc nyei ndau nyei gapv-jaaix yiem dong bung maengx Aa^te^lotv An^ndaa laangz mingh taux wuov jiex nyei Mbetc^ho^lon Zingh. Da'luoqc yiemc, aengx jiex mingh taux koiv yiem ninh mbuo nyei gapv-jaaix baqv bung maengx Mikv^tatc Mungv dong bung maengx nyei gapv-jaaix ngau mingh taux Taa^aa^natv Si^lo Mungv yaac jiex ndaangc naaiv norm mungv mingh dong bung maengx taux Yaa^no^aa Mungv. Yiem Yaa^no^aa Mungv njiec naamh bung taux Aa^ti Lotv Mungv caux Aa^laa Mungv mingh daaux jienv Ye^li^ko Zingh, aengx mingh donx jienv Jor^ndaen Ndaaih. 8 yiemc. Gapv-jaaix yiem Tapc^mbu^waa Mungv njiec fai bung maengx taux Kaa^naa Ndoqv mingh donx jienv koiv. Naaiv se E^faa^im Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc ndau. 9 yiemc. Yaac maaih yiem Maa^natv^se Mienh nzipc nyei buonc gu'nyuoz paaiv bun E^faa^im Mienh nyei norm-norm mungv caux wuov deix mungv nyei fiuv-laangz. 10 yiemc. Mv baac ninh mbuo maiv zunc yiem Ge^se Zingh nyei Kaa^naa^an Mienh cuotv. Kaa^naa^an Mienh ziouc yiem E^faa^im Mienh gu'nyuoz taux ih jaax hnoi. Mv baac ninh mbuo zuqc zoux nouh zoux gong kouv. Zoqc nyei, 16 zaang, zoqc nyei da'ziepc yiemc hnangv mbienv nzonx wuov maengx bung nor bieqc wuov 17 yiemc mi'aqv. Diqv dien hnangv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tengx yie chia sẻ longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx caux jienv yie zoux gong, yie doqc bieqc dapv YouTube bun meih mbuo doqc. Meih mbuo doqc liuz aengx bun njiec ganh dauh aengx doqc oc. Mbuox jienv doic mingh chia sẻ Janx nyei waac gorngv chia sẻ, mbuo Mienh nyei waac gorngv doic mbuox doic, laanh mbuox laanh, douc jienv mingh, nduov wuov bun doic lomh nzoih hiuv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh aac, meih mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo hmuangv doic maaih jaa-dingh hoz, maaih jiem maaih nyaanh, maaih saeng-kuv longx, maaih liangx-ndeic longx, mbiauh jauh, gorqv-maengc dorngc hlo, nduov wuov Tin-Hungh ceix fuqv oc.